This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information, and to find out how you can volunteer, please visit LibriVox.org. Read and recorded by Catherine Eastman. Die Geschichte vom Zappel-Philipp. Ob der Philipp heute still wohl bei Tische sitzen will? Also sprach in ernstem Ton der Papa zu seinem Sohn, und die Mutter blickte stumm auf dem ganzen Tisch herum, doch der Philipp hörte nicht, was zu ihm der Vater spricht. Er gaukelt und schaukelt, er trappelt und zappelt, auf dem Stuhle hin und her. Philipp, das missfällt mir sehr. The Story of Fidgety Philip. Let me see if Philip can be a little gentleman. Let me see if he is able to sit still for once at table. Thus Papa bade Phil behave, and Mamma looked very grave. But Fidgety Phil, he won't sit still. He wriggles and giggles, and then, I declare, swings backwards and forwards, and tilts up his chair just like any rocking horse. Philip, I am getting cross. Seht, ihr lieben Kinder, seht, wie's dem Philipp weitergeht. Oben steht es auf dem Bild. Seht, er schaukelt gar zu wild, bis der Stuhl nach hinten fällt. Da ist nichts mehr, was ihn hält. Nach dem Tischtuch greift er, schreit, doch was hilft's? Zu gleicher Zeit fallen Teller, Flasch und Brot. Vater ist in großer Not, und die Mutter blicket stumm auf dem ganzen Tisch herum. See the naughty, restless child growing still more rude and wild, till his chair falls over quite. Philip screams with all his might, catches at the cloth, but then that makes matters worse again. Down upon the ground they fall, glasses, plates, knives, forks, and all. How Mamma did fret and frown when she saw them tumbling down, and Papa made such a face. Philip is in sad disgrace. Nun ist der Philipp ganz versteckt, und der Tisch ist abgedeckt. Was der Vater essen wollt, unten auf den Erde rollt. Suppe, Brot und alle Bissen, alles ist herabgebissen. Suppenschüssel ist entzwei, und die Eltern stehen dabei. Beide sind gar zornig sehr, haben nichts zu essen mehr. Where is Philip? Where is he? Fairly covered up, you see. Cloth and all are lying on him. He has pulled down all upon him. What a terrible to-do! Dishes, glasses, snapped in two. Here a knife and there a fork. Philip, this is cruel work. Table all so bare, and poor Papa and poor Mamma look quite cross, and wonder how they shall have their dinner now. Die Geschichte von Hans Guck in die Luft. Wenn der Hans zur Schule ging, stets sein Blick am Himmel hing, nach den Dächern, Wolken, Schwalben, schaut er aufwärts allenthalben. Vor die eigenen Füße dicht, ja, da sah der Bursche nicht, also dass ein jeder ruft, seht den Hans Guck in die Luft. The Story of Johnny Head in Air. As he trudged along to school, it was always Johnny's rule to be looking at the sky and the clouds that floated by. But what just before him lay in his way, Johnny never thought about, so that everyone cried out, "Look at little Johnny there, little Johnny Head in Air!"
kam ein Hund dahergerannt. Hänslein blickte unverwandt in die Luft. Niemand ruft, Hans, gib acht, der Hund ist nah. Was geschah? Bauz, perdauz, da liegen zwei, Hund und Händchen nebenbei. Running just in Johnny's way came a little dog one day. Johnny's eyes were still astray, up on high in the sky, and he never heard them cry, Johnny, mind, the dog is nigh! Bump, dump! Down they fell with such a thump, Dog and Johnny in a lump. Einst ging an Ufersrand, mit der Mappe in der Hand. Nach dem blauen Himmel hoch sah wo die Schwalbe flog, also daß kerzengrad immer mehr zum Flusse trat. Und die Fischlein in der Reih sind erstaunt sehr, alle drei. Once, with head as high as ever, Johnny walked beside the river. Johnny watched the swallows trying which was cleverest at flying. Oh, what fun! Johnny watched the bright round sun, going in and coming out. This was all he thought about. So he strode on, only think, to the river's very brink, where the bank was high and steep, and the water very deep. And the fishes in a row stared to see him coming so. Noch ein Schritt und plumps, der Hans stürzt hinab, kopfüber ganz. Die drei Fischlein sehr erschreckt, haben sich sogleich versteckt. One step more, oh, sad to tell, headlong in poor Johnny fell, and the fishes in dismay wagged their tails and swam away. Doch zum Glück da kommen zwei Männer aus der Nähe herbei, und die haben ihn mit Stangen aus dem Wasser aufgefangen. There lay Johnny on his face, with his nice red writing case. But as they were passing by, two strong men had heard him cry, and with sticks these two strong men hooked poor Johnny out again. Seht, nun steht triefend nass. Ei, das ist ein schlechter Spaß. Wasser läuft dem armen Wicht aus den Haaren ins Gesicht, aus den Kleidern, von den Armen, und es friert ihn zum Erbarmen. Doch die Fischlein, alle drei, schwimmen hurtig gleich herbei, strecken's Köpflein aus der Flut, lachen, dass man's hören tut, lachen fort nach langer Zeit, und die Mappe schwimmt schon weit. Oh, you should have seen him shiver when they pulled him from the river. He was in a sorry plight, dripping wet, and such a fright. Wet all over, everywhere, clothes and arms and face and hair. Johnny never will forget what it is to be so wet. And the fishes, 1, 2, 3, are come back again, you see. Up they came the moment after to enjoy the fun and laughter. Each popped out his little head, and to tease poor Johnny said, "Silly little Johnny, look, you have lost your writing book." Die Geschichte vom fliegenden Robert. Wenn der Regen niederbraust, wenn der Sturm das Feld durchsaust, bleiben Mädchen oder Buben hübsch daheim in ihren Stuben. Robert aber dachte, nein, das muß draußen herrlich sein, und im Felde patschet mit dem Regenschirm umher. The Story of Flying Robert. When the rain comes tumbling down in the country or the town, all good little girls and boys stay at home and mind their toys. Robert thought, no, when it pours, it is better out of doors. Rain it did, and in a minute Bob was in it. Here you see him, silly fellow, underneath his red umbrella.
Hui, wie pfeift der Sturm und keucht, dass der Baum sich niederbeugt. Seht, den Schirm erfaßt der Wind, und der Robert fliegt geschwind durch die Luft so hoch, so weit, niemand hört ihn, wenn er schreit. An die Wolken stößt er schon, und der Hut fliegt auch davon. What a wind! Oh, how it whistles through the trees and flowers and thistles! It has caught his red umbrella. Now look at him, silly fellow! Up he flies to the skies. No one heard his screams and cries. Through the clouds the rude wind bore him, and his hat flew on before him. Schirm und Robert fliegen dort durch die Wolken immerfort, und der Hut fliegt weit voran, stößt zuletzt am Himmel an. Wo der Wind sie hingetragen, ja, das weiß kein Mensch zu sagen. Soon they got to such a height they were nearly out of sight, and the hat went up so high that it nearly touched the sky. No one ever yet could tell where they stopped or where they fell. Only this one thing is plain: Bob was never seen again. End of Struwwelpeter. Ende von Struwwelpeter. Gelesen von Kara Schallenberg am 21. April 2006 in Oceanside, Kalifornien.